Kika sa. Ay. Sndamac bale, Pera. Sndamac bale, muwe su? Ay, kiya ba knparu wada mrungun hndure nii na. Isu ba pcugun, paru riyung kana, mgelu kana sapah ma namu. Yo wada ka so wada mluqah ka laqi. Uka, ani si igu pa qaya wada puting peh baro. Niqan wada peraq duri? Niqan, so pais ini. Ma, so kenu ka wada peraq sapah su? Wada mdur, kagi, pais. Kesun na manu kini. Kagi kiya. Kagi. Ma manu dun? Wada rudu kana ka so qaya sapah peni, wada gelu. So smicu na. Ma mnenaq ini ka laqi su? Mtaqi qlapo bobo cika niqan mtaqi. Wada skluwi asi tutuy. Ma hmuwa namu di? Ini kla ma qduriq inu ime naq miyan talo ha, ma baro ima mkesa quri truma ini kla ru asi maku mkerang kana papak. Kerang kana papak. Kiya ma nya, asi maku mrabu na. Ma bobo na de msa inu ka seno su? Plawa laqi ma plawa yaku tutuy si, ya kgelu han si. Muwa su ka isu ptgesa, muwa su cida. Mtaqi ku cida duri wa. Mtaqi ku skluwi ku bale. Skluwi su bale duri, ini sringis. Ini ya, skadi ku laqi mu. Micu ku riyung a. So smicu na. Lnglung ku kana, ga menaq alang ka tama uma bubu ma so dangi ma so ptgesa duri. Wada sbiqun qnawan? Wada mbun qnawan. Manu si? Malu miyan kana sa, mpiyax kana sa. Malu kana na. Kina kani kbiyax hndure na, anak so mrudu ka so qeya ma kana so patis. Uwa de mkere kana ka heiba na. Sndamac bale ha. Sndamac bale, ptgesa. Swai ta da ha. Swai ta da. Muwe su. Muwe su.